Den liña grandi, mi por bisa, nos a toca e tema di energia y nan mi a hiba un discurso caminda cu mi a splica di Aruba su National Energy Policy, cu como meta pa nos baha e emision di CO2 aki na Aruba y contribui tambe na reduci calentamento di mundo. Mi a splica e plan di Aruba cu riba termino medio, mediano, nos tambe traha riba transicion pa energia, pa un fuente di energia mas limpi y cu a termino largo nos tambe percura cu nos no tambe depende at all mas di HFO y ni mas tambe tin emision di CO2. Pero tambe mi a urgi paisnan grandi pa tambe tene nan parti di e deal aki na Aruba tambe cumpli cu esey y pero ta importante pa henter mundo cumpli cune. Paso con bay bin, nos ta un pais un chikito riba henter mundo. Si nos cumpli cune, hinca tur inversion den dje, e no bay tin un efecto hopi grandi riba efecto mundial, pero si nos ta haya tur e daño y consecuencia negativo. Esey mi a papia tambe cu klimaatgezant, cu ta Jaime de Bourbon de Parma, e ta klimaatgezant pa Reino Hulandes, e ta esun cu ta papia riba clima, y mi a pidi tambe pa keda enfoca riba importancia di Small Island Development States, y nos tin un bon reunion riba esey tambe. Premier Mark Rutte a organisa tambe un lunch hunto cu diferente hefenan di estado di paisnan similar manera SIDS. Nos tabata den Aruba, Sint Maarten y Hulanda a organisa esaki. Nos a topa einan cu e premier di Cabo Verde, premier di St. Vincent and the Grenadines, di Mauritius, di Antigua y Barbuda. Y nos a papia di diferente best practices cu tin importancia pa e paisnan sa kico otro ta haciendo. Y mi a bisa cu einan tambe nos a haya elogio con avansa Aruba ta cu diferente plannan riba e tereno aki na. Anto, un bon encuentro y nos a compromete cu nos lo sigui traha hunto riba soluciona e problemanan cu nos ta enfrenta riba e tereno aki.